Saguri bejana hoide. Rosik Mohan sir-e ekkan mane allegation lagei dede. Hoyede MDC gune nahi bile saguri bejon. Proman de, andaj guri no hoj. Youth leader, like hi nang hoide Rustom Babu, mui tarattun hi monot utte, gelle sessionot, hoi tarikko sessionno, sessionot 16 tarik noney olode hon, June majot, June-o, June 16 tarik special session jot oye, siyot CADC begottun bej senior most leader Dangu Rosik Mohan sir-e, Honorable MLA, former CEM, begottun bej te lamba gurinei CEM guri jeye CADC-t. Te sessionot ekkan mane allegation lagei dede. Hoyede MDC gune nahi bile saguri bejon. Clear ekdom. Sessionot honaloi enokke dhoronor public meetingot hona. Ba hi nang hoide dogane, doganot, rasta gade honaloi sessionot honagan bohut parthokko age bap-bei lok. Sessionot hole sot okkore historically record thaide, proceeding-ot thaide, hone hi oye. Te mui ekkan amok oyonge olode je senior leader, bortoman existing MLA, te ekkan settoman serious allegation, saguri bejon, se allegation-an lagei di. Ikko single MDC-ye sen against guri no paron. Senotte mui sondeho goronge, mui judi sot MDC odung, mui judi saccha odung, mui sot tare hi nang hoide hamere durilung. Tui annai guri te hoj. Proman de, annai guri no hoj. Ikko MDC-yo no hon, bekkun juru. Why? Gicche gurinei Rosik Babu hotte hodagani sotto nai. Mui ecche ei public meeting-or maddhome, Friday gathering-or maddhome mui bortoman MDC jidukko agon, sei MDC gunore mui bekkunore question gorongor. Iyen BJP party-r district president no gorer, ikko responsible public hijebeyo, responsible citizen hijebeyo, jehetu settoman ekkan serious allegation, siyot mui question gorongotte. Haje sen ei meeting-or maddhome mui appeal gorong, state-ot jehetu ZPM sorkar age, Chief Minister tara, Home Minister tara, DCMA Minister tara, let the state ZPM government inquire this matter. ZPM sorkare, state government jehetu tara agon, tara ei Rosik Babu allegation dede siyen, siyen inquiry gottok jadi madi. CADC-t ZPM party-t highly qualified manuj agon. Mui appreciate gorong. Jenokkori Rustom Babu te ekko India-t nami dami hi nang hoide institution-ottun te engineer pass gocche. Se bara saguriyo gocche. Relationship manager ta sagurigan iyet ICICI Bank-ot. Betono balukko pai. Mane lega siganattun eccheyo loge loge saguri peyede. Gom institution-ot lega pacche manuj. Senokke manuj je ZPM-ot o agon. Senotte mui senong, jehetu ZPM tara party-bot agon, sorkarot o agon state-ot, tara iyen jadi madi hi nang hoide investigation gottok. Mui sen appeal gorong.